মই এটি মিচিং ভাষাৰ কবিতা পাঠ কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। কবিতা, Mé:tom dok aminém Nok mé:lotdé ngok asin sém kínggímodung. Sanggatok lí:sané Do:nyi bí, kémoné mopísém ruap modung. Íji kané takamém géyong géyongpé ínsa mogela jarsa modung. Nok aré kané bélamdé, yungak suladuné takam réngamém amik darsu modung. Nok ruapné lamtédok dakor kornamdé, anupé sísané opéyém, alam kané lamtédo, kéreng kérengpé dakorém kormodung. Nok ori lamé joné, néring pinyodé, tani opínso pari rídung, méngkin mané asin sém mé:jo mola, alam jemjemné lamtédo, mé:lotko mé:modung. Nok mé:lotdé ngok asin sém kínggímodung. Nok mé:tin sém pari rímodung. Dukhesu nityam namona, sukhesu vigatespruha.